Terus tadi setelah dicek mie kucang itu ternyata tenggorokannya juga merah minasang. Dan alhamdulillah kita udah dikasih obat tadi dan dikasih 4 macam minasang. Assalamualaikum, selamat pagi minasang. Sekarang kita lagi ada di parkiran rumah sakit atau klinik anak. Hari ini mie kucang tiba-tiba demam. Sebenarnya dari tadi malam sih udah demam gitu, cuman tadi pas pagi itu demamnya itu makin tinggi. Jadi alhamdulillah Pak Su bisa antar kita berdua ke klinik anak. Jadi karena tadi pagi sama malam itu ada demam, jadi kita itu tidak diperbolehkan masuk ke ruangan, kita harus tunggu di luar nih minasang. Nih mie kucangnya, mie kucang lagi lihat ini minasang acara TV anak-anak gitu. Lagi cari kucang lagi lihat acara anak-anak itu di mobil, makanya diangkat. Jadi tadi udah ke dalam, udah ngasih penjelasan gitu. Jadi sekarang kita lagi nunggu panggilan nanti bagaimana, apa dokternya yang kesini atau kita yang masuk lewat pintu belakang. Jadi kalau anak kita itu ada demam, itu biasanya itu kita disuruh masuknya itu lewat pintu yang berbeda tuh minasang. Biasanya lewat belakang biar enggak kayak menularkan virus gitu sama orang lain gitu. Oke, tadi udah dapat panggilan, kita suruh masuk lewat pintu belakang minasang. Mika-chan. Itu ya. Iku yo, hayaku dedi shigoto kara sa. Hah? Iku yo. Doa sini teh. Oh, isiro kara. Itsumo no dori. Naik kasih. Cepat. Cepet, masya Allah. Kita lewat pintu belakang. Ya. Oke, jadi sekarang itu saya mau ambil selipa dulu. Ini jadi ada beberapa rumah sakit atau klinik yang memang mengharuskan kita itu lepas sepatu atau sendalnya, lalu kita ganti ke selipa ini ya, sendal khusus ruangan gitu. Oke, dan ternyata di sebelah sana itu ada pasien lain juga minasang. Jadi kita lebih baik itu jangan terlalu dekat juga, karena biasanya kita tuh diharuskan kayak ngasih jarak gitu loh minasang. Jadi nanti mungkin kita akan duduk di yang sebelah sini nih, yang ada tempat ini nih yang putih-putih gitu. Nanti kita akan duduk di situ minasang ya, buat nunggu sambil kita dipanggil. Ini mie kucang itu anaknya
padahal lagi demam ya minasang, tapi dia tuh apa ya, ceria banget gitu loh, nunjukin kalau dia tuh kayak kelihatan sehat. Memang sih gitu, saya selalu ngajarin ke Mikucang kalau pergi ke rumah sakit itu atau ke klinik kamu harus kelihatan sehat ya gitu, kalau enggak kamu nanti akan disuntik gitu, saya bilang gitu. Karena biasanya kan anak kecil kan suka takut suntikan tuh minasang, jadi Mikucang tuh sebisa mungkin gitu dia tuh kayak nunjukin dia tuh sehat gitu loh, nggak sakit, padahal dia tuh lagi demam minasang. Alhamdulillah lah pokoknya. Alhamdulillah, sekarang kita udah selesai. Tadi nunggu antriannya itu cukup lumayan lama, adalah sekitar 1 jam 20 menitan. Dan kita tadi kan lewat belakang ya. Terus tadi setelah dicek, Mikucang itu ternyata tenggorokannya juga merah minasang. Dan alhamdulillah kita udah dikasih obat tadi, dan dikasih 4 macam minasang. Ini ada obat batuk, ada obat apa, demam, tenggorokan, sama ini hidung meler. Di biaya konsultasi dokternya seperti biasa dikenakan 600 yen. Untuk obatnya ini kena 50 yen. Jadi untuk berobat di Jepang itu memang nggak mahal ya minasang, nggak kayak di Indonesia. Dan itu kita pakai asuransi. Kalau misalkan kita nggak pakai asuransi pun ya paling mahalnya antara 1000 atau 2000 gitu, dia tergantung di kota masing-masing ya. Jadi itulah kegiatan kita hari ini. Terima kasih yang sudah mengikuti kita hari ini periksa ke klinik anak di Jepang. Terima kasih banyak minasang sudah mengikuti kita hari ini. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.